The ancient city is calling. Oh, arise, sons and daughters of the land. Yes, my people. Now, good morning, good afternoon, good evening, depending on the location of you watch this broadcast. My name is Apostle Alfred Ojo Oyinosa, the street commissioner, the man wey dey talk am, dey show am, dey do am as e dey be. Yes, we carry waka come back to the Ministry of Education. Wey be say Governor Godwin Obaseki dey bring back to life. Wow, I really dey happy. I say e dey very, very important make our people see the aerial view and to see the progress of the work wey dey go on here. My people, who no go no know, but we need to let una know, make una see the kind work wey Governor Obaseki dey do. Oya, make we go inside, make una see massive work. You can see this is welcome to Education Hub in Yaro, Benin City, Edo State. This is the Education Hub. Serious transformation is going on in the education sector. Wow, this is ultra-modern secondary school facility. My people, I dey very, very happy for wetin dey go on for Education Hub in Yaro. Make we dey go. So, my people, now this other side, na the clinic, the sick bay, na dem dey build for this place. But we go waka go there, make una see am. If I don dey start to dey feel am because dem dey prepare to do the German floor. Oya, make we dey go. Then all this place, dem don even start plastering for inside. The work dey go on sele sele. So this is the education hub for Iyaro, Benin City. Now, na the hospital be this. This one na the sick bay. Now dem don dey prepare am for the German floor. You know, the rain wey e fall for some days now, e disturb them, but notwithstanding, the work is going on well. You can see this one na the sick bay, the hospital, dem don start. Thank you, my brother. So dem dey prepare this place now for the German floor. Hopefully tomorrow, dem go do the German floor of the clinic. So the work dey go on well. Oya, my people, make we go inside, make una see how far the work dey go. So every one of us we must join together to take make Edo great. This is a massive investment, and the governor dey transform the education sector. Hear this, the governor just dey touch every area without making noise. Wow, we go help am make that noise. Wow. So my people, una see the reinforcement wey dey go on. Massive reinforcement. Massive reinforcement. Una see am, massive reinforcement. Dem don test the decking. Dem say e dey okay. But all dem need do na just to reinforce am. Na dem dey do so. You can see, una see the slab, una see the pillar, the way dem dey prepare am already, and dem use 16 mm rod. Na dem use. Now come inside. See, dem don start the plastering already. Dem don start the plastering already. This is the massive work that is going on currently. All thanks to Governor Godwin Obaseki. So, guys, make we just enter inside, make una see how far the work dey go. Wow, wow. So, guys, now well done. Look at it. The plastering is ongoing. The plastering is ongoing. Na so e suppose be o. So, dem wan quick deliver this project. Time no dey. Una do, I fit follow dem come out? Yes, sir. Una well done o. Una well done o. So guys, you can see the massive work is ongoing, and all thanks to His Excellency Governor Godwin Obaseki. So guys, we go go the other side where dem don lay the foundation. Make una see the work wey dey go on for the other side. So this company, they are doing a great job, and I dey very, very happy. You know, who no go, no know. So that's the reason why we dey do everything to make sure say una see wetin dey happen for this place. So guys, let us go. So, my people, una really need to get update of the work wey dey go on for this place. Una well done. So, in the next few months, by the time you come here, you no go believe your eye. And I dey very, very happy for wetin dey go on here. Because if we no give una update like this, una no go really know how e dey go. You know, we no want to too talk about previous government again. You know, but we'll still remind them. So, guys, this one na another building. Dem dey prepare this place now for German floor. Dem dey prepare this place now for German floor. So hopefully by tomorrow next, dem go do the German floor of this building. Wow. Edo is actually becoming great again. So this is the education hub. The governor dey change the negative narrative about Edo. So Edo is actually becoming great again. So that's the reason why we dey say make we try avoid unnecessary distraction. Make we avoid unnecessary distraction. Make we avoid those negative vibe. Make we avoid those negative vibe. You can see, my brother, show them. See am, dem dey prepare this place for the German floor. You can see, dem dey ram around. Make una see the ramming machine. This is the ramming machine. E good make una see, so that una fit appreciate the work wey dey go on for this place. Una see am, this the ramming machine, dem dey ram around to make sure say everything go well. Oya, make we go that side. So my people, please, as you dey watch this broadcast, make sure say you share am so that our people go fit see, make dem really know wetin dey go on for Edo. Wow. Una see pillars. Una see pillars. Una see pillar. The education hub. Wow. So guys, una see am so. All this place na concrete na wan enter so. Na concrete. Abeg show them. Na concrete na wan enter here so. Una see am. This place na concrete na wan swallow. So na here our money dey enter. Taxpayer money truly in action. You can see, look at men, they are working. Come show them, see am. Make una see work wey dem dey do. Imagine, wait, na concrete na put for all this place. Yes, concrete go fill up. Ha! No be waste una dey waste the material so. No, na the normal thing, sir. Na the normal thing. Na the normal thing. Yes, sir. Yes, sir. So na the base be this. Yes. So my people, una see the base. Who no go no know. Na here our money wan enter o. For generation yet unborn, they will come to appreciate this project. You know, that's the legacy. Obaseki no just dey carry the build, baba. E dey do am well. So guys, make we go see am. Even foundation dey go on for the other side. So my people, abeg, as you dey watch this broadcast, make sure say you share am, because no be so, no be only bad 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 thing na we go dey share. Make una share good things. See am, una see men dey work. They are working 24/7 because they need to deliver this project as soon as possible. Wow. My people, see am, they don cast here. Una see am. Una see am, they don cast am. Una see the concrete wey enter inside. Wow. See money, my people, una see am. This is what we are talking about. Investing in education, and the governor is doing a great job, and the construction company, they are doing well. I really dey happy with wetin I dey see for this place. My people, una see am. Na concrete wan enter here, so see am, na concrete. Come show them. Na concrete na wan enter here. You see am? Na concrete. Now, why we dey do all this thing? We want to give una update so that una go dey know step by step how the work dey go. No be say tomorrow somebody come say, "Is it not common renovation?" Kai! The house wey you reach, why you no go renovate am? Because it is not easy. But I never ready for una. But I just want to give una updates from this place. I really dey happy. So guys, I beg, make una help us share the broadcast. I dey very, very happy for wetin dey go on here. And in the next few months, we'll also come back to dey continue to give una update. Make una dey see. Obaseki win, Obaseki win, again, win, win, work full everywhere. So anywhere stop, the other governor, the other person will continue from there. Government is continuing. Abeg, make we stop to dey spread evil news about our state. Make we join hands together to promote Edo on a positive light. Very, very important. For me and my team, Team Go and Verify, talk am as e be, Edo is actually becoming great again. We'll continue to dey contribute our own quota to ensure that our people get the right information. Remember, my name is Apostle Alfred Odion Inosa, the street commissioner, the man wey dey talk am, dey show am as e dey be. I am not an enemy of progress. I am just a man who wants a better Edo. God bless you. Please watch out for more update. Bye for now. The ancient city is calling. Oh, arise, sons and daughters of the land. The king of the city is marching. Stand up high to the pride of the land. The founding fathers have labored, and our time to serve is now. The glory of the new Edo.